Şimdi bunu neden takacağız? Çift hatlı devrede bunu kullanmamız gerekiyor. Çünkü bizim ekspresyon valfimiz bu. Ekspresyon valfimiz bu. Şöyle eğelim. Bakın şurada bir ekspresyon valf yazan yer var. Şu şekilde takacağız. Şunu çıkart. Şu çıkacak. Bunun hortumu buraya girecek. Buraya da çift hattının öteki ucu takılacak. Çift hatlılarda bu olmaz genelde. Bu yine aynı yere, en uca takılacak. Bu en uçta olacak. Cihaz bundan ölçüyor. Bunu bilin, elinizde zaten 20 tane mi devre var. Disposable. Sadece buraya değil mi? Bizimkiler şeydi mesela, iki tanesi ayrıydı. Bir tanesi bu tarafa, bir tanesi bu tarafaydı. Çift hatlı da şöyle bu. Hani biri beyaz, biri mavi Biri oluyor buraya, ya biri buraya genellikle. takılacak. Tamam. Biri buraya, biri buraya takılacak. İsprim, eksprim o kadar. Bu olmayacak zaten. Bunu ben takayım, biz tarif ederiz. Bu unutulur. Ararsınız bizi. Unutuluyor genelde. Sürekli uğraşmadığınız için. Şey yaparız, tarif ederiz. Bu olmadığında zaten çift çift hatlı hatlı mı şey? kullanılır. Değil mi? Var- Tek Nasıl? renk mi çift renk mi? Tek Çiftli renk olan. oluyor, çift Tek renk de renk. oluyor. Bu değişiyor. Sizinki hangisi? Şimdi Nasıl? ventilatör devrelerinde ısıtıcılı alırsanız Aha. onlar genelde çift renk Çift oluyor. renk Çift oluyor, ısıtıcı evet. alırsanız onlar tek renk oluyor. Bazı ventilatör devresi, şimdi buradan biraz ventilatör devresi ısıtıcılı olmayacağı için tek renk olacak. Beyaz olacak, mavi olacak, pembesi var, yeşili var. İsprim ekspriyomu siz takınca zaten cihazda belirlenmiş olacak. Bunu nereye takıyoruz? Şimdi hasta entübeli biz en baştan bir Şuraya anlatsak ya ben Şuranın. bundan çok uzak.